en direct. Voilà. Voilà. Zay. Allez, Boura. Est-ce que... Bon, papaf. Mas a voz é tinha zezinho atozinho, amilinho ni associação né a de sócio zema nave na ndeni dikati, amilinho na nzebe na finda, rahato, anarufa mzaufa. Razanga zeng kasam domboloni anti zeng telefone nan mba maty fa anaty tang fa ela tagny tsy nikivita latsaka atao agnatin'ny coiffeur fa ny anty zeng nangala telefone manafinesa amzay tato fo zeng nagnanovagna le raha tseniky azonao yara malala zeng aela buta yara malala zeng raha ty ato e zay ato mo amy sisiny ampizahagna atsika jiaby agny zay kasam dombolo amy sisiny na somary magavogavoko ny appareil tsy mitovy le appareil nakaty eo igny mizazava fo zegny atsika jiaby ato fa na somary magavogavoko nagnako le bota raha izy ty ato e raha hita zegny niany tragno jiaby zegny rokatra io no nantony rano fo mikoragna zegny iligny gamane igny zegny rano koa zay fa midriky asara navy izy io hitatsika amizay en position magnamboamboatra zegny ato koa zegny kolasy koa zegny mba miezaka zegny irô andeha noditro le raha azonao kanjo zegny le problème zegny misy zio aty io tapaka marigny le deviation sahiragna zegny mandeha manotoditro le raha zegny atsika jiaby ato sali anao fa zay zegny aboakanareo fo fa olo jiaby ato e oka zava amitsika samby nagnadosodosy fanagnananany nitatrika entaka fa namaky rano io e namaky rano agny rô mbadika amy district agny zegny namaky rano izy namaky amy sisiny ale bota loso ato zegny le raha igny tragno jiaby nanjary nibiagna vavany mavavy io ampizavagna anareo e azonao samby olo mitatatrika entananany ato zegny hitatsika io somary magavogavo koa volaniko ny telefone satria telefone kasamy dombolo raiky tsaratsara to igny naty fa nangala telefone hafa zegny mba hoe ahitatsika zegny le raha mandalo ato mazay zay fikambanagna ady sosy magnambara anareo alohatsika le bota azo aia mariavagna maia igny ry zegny agnisan'ny labandinay jiaby zegny azao ny sisiny ary mitsangana hely mampalahelo e tegna mampalahelo mahazo any meva sahily aza la problème anao mahita anao fa mety mikoragna le bota io zegny le bota zegny amy sisinao fa mety mitatatata zegny anao amy sisinao fa raha ty zegny fa grave loatra na misy zao kakasamo izy vitatsika zio olo jiaby zegny ato misy olo zegny tegna fa miegna amy tsy fidiny maforognyegny fanagnana rejo ty raha natombagna zafiagna le anao zao fa mizaha fanaka tagnatin'ny tragno zava io natao fanaka io dika zay fa ela namorogna le fanagnana io zao izy nazo ny raha ty etaketraka ny rano ny mavavy ty marere le bota fa nazo etaketraka rano mavavy ty hitatsika zegny fa nanjary nidiky fahoriagna vaovao malaky le bota taloha tafarany le cyclone gamany igny agny zegny le raha hitatsika igny e mikopoka karaha io zegny ataony igny mihinagna karaha igny fo rano mare satria zegny i raha zegny afody izy mbeka mba ivezivezy zegny tomobily sy ny tariny zegny o camion feno mba hoe zegny miaziky irô zay fa izy rano regninao hitanao mavavy zio io amin'ny niveau nany fa ambany izy io koa raha zahavanao zio io niveau rano mavavy normaly ambany mety afaka lomogno izy ry tsy mety telefone ty raha lako tsy mety zoom e ke izy io amizay zegny hitatsika raha mandalo zio io
mizaha solution antsika amin'ny lalam-pirenena mahita lalana solution eto fanjakana fa zahavana ndraiky koa misy problème hafa koa manjozo ambadika aty ke atsika hoe mizaha solution akory atao amagna azy ty fa olo ato maforigny egny io e tragno étage hitatsika io azo rano mahay miditry samby olona agnapopoaka fandana ino ty la fenêtre anany tôly nany donc iala hato feky donc fa sahitagna solution zany koa tsy miala tsendriky aloha ny raha mampa-urgence io baka kasamo akory atao amonjegna olo agnatin'izy diaky io amizay vao mandiniky solution raha hafa problème hafa ny problème petraka zio le olo namatsika zegny le vahoaka ny avatsika ny anabavintsika ny zokotsika ny daditsika nanagna fanagna voaforo ny tato misy ny babatsika zegny mba niasa agnatin'ny taogno maro retraité izy mba nazo tany tato izy nagnamboatra tragno izy zao ny afaragnany ao aza miala nareo fa zay ndeha mpizahanareo raha ty alotsika le bota ndeha madika agny agny olo magnapopoaka raha aza miala nareo anareo mpizahagna foboky ambilobe ty ato anjia be nafindra marigny izy ato karakory jazy tsy afaka ivolagna koa ka igny zegny azao konkanay zegny ato kasamy za balô tragno aby reto raha nisy fahela samby olo mitondra entigna anany nga ipoagna fôtony ino raha atao ny rano mavava io zao mbola tsy hainy ataony amin'ny alignany grave koa ny raha ty tatany rano manonga bebe io le dégâts misy raha hitako misy amizio io tsisy le maizagna tsiny nazovy fa ino vaolagna tokony atao amonjegna rôlo aby ty fa maforigny egny anao zao mahita tragno tsara be ty hoe zeo andeha iboaty imbotina manta aia zegny jiaby ty vaty ty zao io baty itizo ty tragno ty andeha mifamina marina ne fa marina io koa raha zagna zegny entre reo tragno vaty izy afil 15 mètres donc distance ndreo zao ty alotsika le bota soranakana somary tsita fa vavanaka mitatata fa tsy tandresanareo ia telefone somary laoe kely hoe ato fa mandeha ho azy fô azao hainao antena zegny azao tsisy telefone la tseniko zao io ia malo karaha koa malo nilefa patron malo agny igny malo misisiny mpily malo marcelo losa atsika loso ato e hitanareo igny tragno jiaby fa napoapoaka zegny azao nono anton'le rano mbala 3 jours zo nambarandreo tompo-tanàna ato izy nagnano karaha io izy koa idirana zao azy niany mba tsy sa le 18 sa le 17 niany ambiasaka aniko le bota niany sa le 17 sa le 18 bon niany amizay zegny izy 3 jours nagnano karaha io ato midriky fo zay io loso mampizanareo io tragno vato hitatsika tsara be karakory zo tragno vaty le bota tragno vatony tompiny nan karakory zo ty tompiny ty zao ty tragno fa ela no fanagna jiaby ny filota agnatin'ny pension niasa agnatin'ny filitogno io babatsika tagny volan'ny pension iny agnamboaragna tragno izy tsy fidiny andeha robaty fôty fa efa kaka mpokaka rano aimby raha ty fa famtragno ty samy nagnapoapoaka kone raha ato e iry ampizavagna anareo nefa faminagna ambany ao e faminagna ambany za tsy rosy zao koa zao zegny mena fo hitanao izy io mavavy mbola hely karaha io fa i rano koa nagnano izy ty haligny agny tsendriky hainy zaka andalo amin'ny tanàna ty hitatsika tragno jiaby io karaha zegny misy tragno maro tsara bady koa agnaty lakory andrefa izy ty tandodongon-doza aby jiaby raha misy zao baka kasamo tsisy olo amezagna atsiny nazovy atsindry fa gnamezagna atsiny apetraka amy sisiny akory hevitra ataotsika agnavoatagna hiavatsika aby reto fa mahaforigny egny loatra andepetraka ero mialigny pitrandreo akory ataondreo aforo ndraiky amy fanagnanandreo ty ono misy nitovy tafatanорanga volan'ny fitiviagna anany nagnanaovany tragno zao izy raha aby akasamo aza ono niasa nivatro tabazary taia fikirina jiaby izy raha aby tragno jiaby iry tragno tsara be izy ty zava ry alako za tsy amy telefone mamanjarinjarina maboaka olo aby ty raha ty nomaly hita tsara be karaha ko agnatiny antombo fa tatrany andrabonane izy reo kasamo fa he tsara be fa tsy maintsy ho fatiny any e izy ry niafaragna nanjozo koa niavatsika ty aty koa tsika le bota mandehandeha ambadika ty tany tragno nipoapoagna fo jiaby io fa marino io aia ireo tompon'izy ty zao io jiaby igny hitanao iko nisy tamy taloha distance ny tany misy sika ty teto ndraiky vavany mavavy lavitry tsara be noho niatraketraka gamany igny ndraiky navy zegny raha jiaby nisy asara andra niboahany problème ale dama izy maforigny egny
ino raha tokony zegny tegna ny problème izy narandraigny iry avatsika jiaby tato nandeha nagnato ray aman-dreny botagny nagbaboaka alahelonao hoe hevitrinao no ny fahasarana misy reo hoe akory tokony barazegna le rano kanefa ndraiky zegny misy solution fanjakana akory ny agnavoatra ia ka ny raha tsara zegny risque sambo atsika jiaby tsara samby miaraka miezaka aminanjy ato ma zay équipe sosma fa sur scène zegny en position nandeha ty alako téléphone naka iragno taminao Noël jiaby igny zaho loko mo tsy en ligne le bout azonao marigny marary zaho loko mo téléphone naka fotrapotraka latsaka vakivaky itany ty ndraiky ilakory ty hato io hitanao tragno araiky io lavagna loha io nagnano karakory mama nagnireno ko tiako mitady tracteur aminareo commune ary mba hitady kidofa tsisy vola za fa regny tsy zegny raha nivolaniko taminao kasamo izy io misy olo volaniko amin'ny fahasahiranana ty ato tsara be rano apokaka azonao ty malahelo ato fa zanay orobaka itiny poanefa izy io tsisy vola andeha agny maforiagny ozy aminay kasamo efa tsisy tokotany mba tokony ampianareo zahay amin'ny tracteur andeha agnatrika izy agny tracteur en commune tokony andeha agnatrika zahay amin'ny tany misy tany agnandesanay izy zegny raha nivolaniko taminao tariny kasamo misy amin'olo zao ty izy fa misy ety izy ity fa misy borny izy ity ato fa misy borny volagna tsara na mama zakia agnaran'izy io borny ty mba mety afindra izy ty andesigny agny amin'ny tany nakambadiky agny anareo fa tsy agnamia zay tokotany mba adesigny afindra amin'ny tany misy naka agny zay tadiaviko aminareo zay io ma agnisan'ny juste andeha ampizafo atsika jiaby zegny zao zanaka mahavavy ty zanaka melobe eto hoe ino raha mandalo amin'ny tanànatsika ty ato zegny abokaboka olo jiaby miantra olosony any mba tadiavinay tracteur andeha riva ty zay fa mila maty tracteur sy londranay jo zay tsisy vola zay tsy ndesy agnabo koa koragna zegny volako taminao igny maforigny edy volako misy volagna tsara nareo fa keny izy naforony nany de fa io keny raha hoany raha mba hitany andavanandro tatra ny loza ty izy ndrainy amposo eny de karaha men'olo andeha hidemontraka anany fô tsy anagnany zay raha mpalaio kasama izy io amizay mba nagnapopoaka indray frais tsisy atsika jiaby atsika jiaby akory nono patron nono tsy afaka hivolagna elo zegny anao zay amy le raha manologna amitsika ato zegny le raha misy ny fivolagna boka fa maro loatra fe fijerevandreo agnabo agny mba mandraindraiky zay ty ato fa sahiragna zay tiako lahabe en direct atsika ato zoko nono sahiragna nandeha nivolo to zay mbola misy nity taratasy atao zegny mbola hamboary procédure lava avo amindreo agnabo agny i raha tika mbola miamby procédure lava tsisy varany satria zay fa hofaty mariny zoko fa hofaty zahay mba miangava nareo baka agnabo agny tonga de magnamia beko kolasy apakarigny amin'ny ilona atsimo ty apakarigny amin'ny ilona atsimo ty atao forme V izy ty apombagna amin'ny tanimbany rano fa tsy alefa mandeha ty eky tegna problème non izy ty atany raha misy ane zoko nono zegny zao tsara hoe tsy alefa mandeha ty fa le position rano raha io me manonga le déviation rano me manonga mamaka ny tany tokotry marivariva amizay izy nandeha ty latsika ambany baka ty latsika ambany ty mila pakary io mila panongana hely na 57 mètres ny raha misy de avozy magnano ve mba atao karaha nenao kasama ny raha misy edy fa zay sahiragna zio karaha misy zio edy ino hevitra ny tokony afagna techniquement afagna miprotéger ro tiato io zay raha ndedinitsika zay raha souci zio io tsisy raha maizagna atsiny na motage-ny nisy taty na ny motage-ny tagnila igny zegny azonao kasama fa ny samboly ndraiky zay samby madiniky hoe raha agnatin'ny jerinany hoe zoko atao karaha zy zoko atao karaha zy amin'igny débat baka atsika zao io débat en direct izy koa zo atao pikira izy koa atao karaha zegny kanefa ny tegnany izy le technicien pour le meilleur sisy nagnano catholique aloha papa fa
le docteur zegny mahay hoe ino tokony solution fa anjaranatsika am'izay mikeikeky hato raha ty agnatin'ny cas d'urgence en danger population agnatiny ty ato karakory résolution ataotsika fa tsika zao en danger en cas de danger ino solution resiny alohatsika am'le le bota mandeha mampizahazaha ireo karakory zao konanao fa vitavita makoragna nataonao teo iny zegny zao zay tompony andraikitra mafa atsika jiaby ma tompony andraikitra koa mi raha ty fa dangereux raha tyanay zao konanao e marary fona ka ozy aminao zay izy marary fona ka mahitanareo io reniko karaha fa icontreko zay karaha fa hoe mamako iny zay akory ataony mamantegna zao zay amy raha karaha ty iaza lahy akory renintena amy raha karaha ty babantegna hoandray ianareo zo eo fotoagna ty amizay samy magnapopoka ninany ia o amindregny koa sasa mbola magnano vono ia fanako ireo nagnano aditany rango tamy 2006 igny misy sasany koa magnano malahelo aditany zegny tato raha koa ny fandanianjea be nafindra ty e misy ady zegny aby aloha mitsaka fandana zao ny katakata atatsika zao koe tandray matsika tso ndraika zao mitoropaka agny raha ty atsika maty eto atsika maty io tragno ty jiaby igny tragno jiaby kabone jiaby igny hoe igny zao zay rano marikitry be io azao toa fo losa sika samby olo zegny zao anao mefa ireo topitopitanana fo zegny lotalotka zao ty zao zay position zay magnapopoka lany fagnambola velogno zegny azao ty natao hoe lany fagnambola velogno volako aminareo kija datapakelitra ane kija datapakelitra olo jiaby lako amo ampizavo koa anareo lany fagnambola velogno anareo mizava fo io atsy mety andianagna ao zao fa tsao toa miraha amindray mahay marivo lako amo raha io raha io mamody boka ireo mikolasy zao ty mamody raha io zao zay i raha may madiniky amindray mahay mari amizay akory izy koa raha ohatra zay rano amizegny zegny commencé bon mety mitohy boka zo mandalo raha mandalo atsika koa mikoragna eto mandalo raha mandalo fokovy ako amo zay feno ndraika izy boka akato mihinagna ty ndraiky atsy mety pitragna donc e zegny tagnany maro tsy mety pitragna tsy diso ndraiky ireo tsy diso fa izy altitsika le bota malaka anao ampizaha raha jiaby ato le bota aty mbola tsara anareo ma mbola tsara problème ane agny sahidy e sangasangana matiako hely reo boka matiako sisiny ty vadiany azanao ano atsika andizaha ireo mitatriky entagna ndiaby jiaby sy ny kariny agny le bota malaka anao le bota ato tsy raha soma volako aminareo zegny manafo atao karakory avy ndraiky zay miady sosy zegny azao niboaka hely aloha izy latsika azao ietsiketsika hely fa azao amiasatsika igny fa mety miezaka amizegny aianao fa mety miezaka amizay iny latsika volaniko azao amy raha mandalo alako telefone nakaza la maty manjary tsy mahita raha firany anareo zegny anesy ty e anjary tsy hitanareo raha jiaby nandalo to mibonaniny nandalo to amy tanàna ambelobe zara vognona agnaboaka raha mikasiky tanàna nakazy tsy maintsy aboaka fo ty raha mandalo toa ela bota malaka anao mipody zay zo mipody koa tragno étage ry ngela ampahinakiny kazavy lako mo tragno vato jiaby ty zalahy manafo ny pointompiny vao aminao zegny zao zay favozoagna rano sao avy ipetraka ia tandray matsama voakolonareo madamo e kolo fo ato azony chevron jiaby miangakangana io tena kasamy tonao iraha ry tona zavatra ango e mampalahelo izy io tamy voalohany izy io fondation anany losy jiaby vatany to tompony nafana fo tompony nanangana ny tragno samby raiky ia izy io navy raha ty nohaniny ndraiky losy ny rano zany po tegna mampalahelo ele bota alohatsika mandeha ty fanao mitarika atsika ia igny zay le bota tia raha marigny ato izy io ty kasamanao zao mitsangana eto anao mizaha atsarandraha aika zava fosy tragno agnatin'ny village ana zavatsika hely io kazy iny raha misy jiaby izy io andeha raha izy iny tanao iny tragno fanipapagna igny étage zava amindregna araiky koa tanareo igny agnaty lekoro tsy mampandeha miny samby olo magnapopoka ninany tragno maro grave be io igny e aboaka nareo fo raha ty za koa simo mampalahelo koa raha jiaby mandalo amitsika eto ankarabe mampalahelo azao morela sahidy azao mampalahelo fara de diego mampalahelo fara mampalahelo mama
dangereux alako telefonina igny naty tsy miboaka sara amizay ato e rideau mbola migadra be io ampizagna anareo io tragno metimendriky izy oknaka d'accord zany igny satony manafo ato e agnatin'ny tragno vato koa tsy tragno boriky tragno vato Rastaman tompony amizay ato samy magnapopoka anany tsendriky nidirany rano fa melo tandray matsamitsy avokolo carreau ghetto nantena fo tsary nagnamboatra tragno carreau karaha ty nantena fo tsisy tragno carreau anao tsy mahina kinika loso aty tragno ampaboko anareo kosa magnapopoka anany ato igny tanao karabery sambolo zegny nandelangala zegny zao ry misy kara ry verberty ry tsy mety atao zoom tsy mety atao zoom biky raha fa misy pitany filaminana aty fa mety misy ny fagnararoatra kasamo e ny raha misy zao ty aty tsy pitany filaminana misy zao olo magnararoatra fa sahiranan'olo amin'ny ala anangalitra angandao zegny hoen'olo azonao olo fa sahira agnaraka tsy manjary tsara mba misy filaminana fô ty mba tahiriny mitondra tanàna hitanao zao ty tragno karaha ty zao kasamo hitanao tragno ty tsy mety afindra tsy mety ino mandetsika melagna tompony raha ty hainao tsara be digny tsara be nagnaty fony tompony izy magnapoka raha ndraiky ataon'olo agnapoko rahan'olo ato zao ke zay fa nandala ambadika ty koa ka ino mba raha mety voarécupérenao ty tandray manao ntsagna anao ndio kolo anao diranandra io e titanao sotrako le kolo fa marqué be ty zao kasamo kito azona boka ghetto vovo jiaby igny fa lakory saky ty triborne ny tompony ty zao azona zegny la mandalo non io tragno mbola vita zao tragno bobo mipetraka agnaty lakoro samby olo magnapopoka aminany ianao le buta katonakana godra tampoka miasa lolo tranga zaho atao karakory ato zao kiki misisiny io koa navoka someko en direct le zao kiki entigna io feno aia raha mandalo raha nditatriky izy ty anao amindray raha mahay amindregny camion feno miranty io raha nitatriky entigna idriky boaka tsisy lalagna mbala tapoka io tavela latsaky edy embargo azy aminareo igny tragno tsara io zao kiki tsisy raha metimety volagny e zao ke sahira sempotra boka jiaby tsy raha lany fagnahy zava tragno tsara be toy andeha atao fa io vloko mo a 15 mètres tsy lavitry rano atsika zao vloko maro amindreo tragno aby ty 15 mètres tavela izy koa rano mavavo naventy tampoka magnana bezany mameny vavany igny izy boka akagny ny raha ipoaka eto boka io tsy ampy firy minute izy magnapopoaka raha jiaby dangereux ne zay raha misy tegna ny solution tsy haiko eny tsy rasambola kiraha tsy azoko efa tsy azonao andeha atao raha raiky karaha zegny ho atsika ry zava ziny tsao ziny tsy fa tsy tokony fodiny kolasika raha io ke zegny raha ataony fandeha potiky tanàna ty série ty koa manafiny tegna mariny fa tsy ahaizana ny fivolagnanao zegny le bota mikasiky hoe zay fa tsy ahaizana volagninao amody kolasa amiraha beka mba hifivizivizegna na azonao zegny or ndraiky zegny azonao zegny sasatra koa position atsika zao boka tsy maintsy atsika zao en cas de danger en danger atsika zao ty résolution natao io mba nieritreretina fa atsika agnatin'ny vohina nieritreretina zegny zo agnanovagna zo arifa zo mbola nagnaboaka problème hafa anjia benafindra quartier ty ciblé kanefa vahoaka maro misy aty fanagnana misy maro ambadiky pomavavy eny antsimo andrefa igny antsimo andrefa atanao pomavavy antsimo andrefa igny zegny quartier io azonao fa maro technicien manapaezaka mety mandeny solution za ndraiky mba toko rery mandenitsika jiaby fanjakana jiaby tsy mandry tsy lavoloa automatique sahirigna sahirigna io tsy sahirigna mato ipotsy ny kitigna dika zegny tsy fréquentable eto donc izo kine karakara koa zay fandiniagna zegny azao nanareo zay ty nagnapopoka tragno zegny andeha ipetraka i amindregny zegny ankendriky izy onzy lera manjary findra feky findagna le dama andrefa agny sasany atsaka bateau mandeha agnoragna ala agny tsaka bateau ya mandeha mizaha tragno zegny mila findra tragno hoe zegny andeha mondro tragno zegny kendriky andeha mondro feky andeha ipetraka ambadika agny le problème boka lenao nanagna boka tabela io déviation vaky io fo ndraiky ne maviany zo e déviation io vaky mandeha aminay anjebena findra ty fa mahatonga io ya zay manahirigny ireo zao tao mamody zo malakilaky tanao io mamody sahirigna ao mamody zo koa ne atsika hitanao samby sehitra ane zo ke izy io zegny kasambo donc ambela kendriky jiaby ny maro mandiniky ino raha tokony atao bon zay vao ndraiky Vincent agnaboaka raha io za tanao olo mitatrika aty tsika le bota anao tsy voly mitota le bota fa raha ty avy
ty mbanao zaka somasoma zeny aviana zao ny ro mama atao iny vona fa mba mitady tracteur zegny azao mba hoe asa soa hely hoe zegny azao zay tata ela panonga ya mitady tracteur zegny mba hoe asa soa zegny ya panongaro le buta azao azao karandava bety azao ampangena entana iny ko baka lo ampizavoko anareo za loso e jaze ambasanareo fa za mpiza olo rafo ato ele buta atekeny kady malakilaky anao azao zegny ya anjabena findra sambolo mitondra igny en direct ty raha tsombiny marigny ty mbanao zaka somasoma tsaiko boka l'école amizay volako aminao sasany boka amin'ny lycée agny andalo boka amin'ny déviation akory ma en direct raha lako tiako agny zay reo tsaky l'école igny azao ato koa misisiny koa zegny azao positionaka manafinaka ato koa toly fa samby nagnapopoka nany aty le botatsika anza tragno maro tsara ato baka samby nagnapopoka ty iny volako man reraka reraka totaliny mizahava fo anareo mizahava anareo mbanao somasoma raha ty ato manareo kidikidy za volagna aminareo isan'andro problème mily be igamany itondra problème itomoagna atsika fa atsika zao volako mbala mafana atao agnabony pontarina agnana direct mbala mitokitokiky avy amizegny vaivegny zo nazao ingy eto mbala sasa mbala mpanonga etazy no zao ty manampaviana zao février mars aetany moany rano sy atsika sa mitody direct miladiky io zo mitody aka zao mipaky nanio zaky io tsy maintsy amaky direct eo amy canal tsika etany mboany tsy amaky toika raiky eo amy canal io fa mazary lalagna fahitany rano tsy maintsy podianany fotarasamo raha misy jaune ambadika boka misy tany canal trop plein zay i canal trop plein bignafy tamin'le barrage-ny Siramana tanao tragno maro maventy io boka amy canal trop plein mi tragno maro maventy azao nale mitroko anao bazaliny hoainao aty anao canal ino ty amindry nabaviny oasery mari 15 mètres boka oazagny amindry oase boka io oase amindray zegny vona tamin'ny oase volagna hoe fa ayo abdouly oase zavy lany tsagnapoka tragno amila igny losoloso agny ato boka tragno étage 15 mètres oaza aminao zegny rano mety mahazo midikely angalasary azafady tsy mahazo boka mitsofitra angalasary midika amin'lo tanao ato zegny azao mbala mitopitopy fa hainao lakorotsy fididirana kasamo ya azafady abako e mety angalangalasary ely hoe position ndaty igny tragno étage maro maventy izy mbola tompony mbola vo peindre tafandiniky mbola voadiniky mbola agnaty construction topo vo peindre salia ba azao miasa loha igny azao tragno étage maventy be igny zava amizay fizavagna anareo fo boka zava amizay sy marikitry rano fa marikitry io mandeha agnabo reny misy escalier hitanao edy izy ndrasa zany anonga agnabon'ny escalier ny tompiny tia azafady baba ampizaha rafo ndraiky fa azonao karakaraha zegny io hitanao rano marikitry be zava baka re rano fa marikitry hitanao tragno io tragno io miasa baka raha ty tsy tatao zoom satro koa la telefone niavako ty mana naima ba ia fa midika agny ele botatsika tsy andeha agny eky atsika fa nandeha tambany tagny azao igny mizaha agnabo manonga agnabo étage eto za azonao marikitry rano raha jiaby hitanareo io zao volako mo zegny azao sambo iny lefa nagnapopoka anany zao le mbala tavela mbala mandiniky tsoatsiniky avy aty rano tanao kolasy miao fagnamboaragna raha tsy mandry mipetraka tsy mandry aly mbanareo kidikidy kasamo izy koa mbola olo amy tanàna mibe ty alohatsika le be madiniky azonao tegna fa tsy eny alako za io tsisy telefony bazaliny manafinao ato fo gonta tavela miakara anao mandry fo agny azao toko managnotany na imba tsy en ligne azao ze 3255 azao tsy en ligne na ino tsy en ligne 55 00104 hoanao hoanao baza azao ze tsy en ligne zalahy azao latsika telefony paparitaka tamiko mo écran jiaby ialotsika za andeha agnaboaky ro milala be miranty igny agny amizay baka miakara losy fo boka za io azao andeha agnaboaka raha ty boka tsy haiko boka magnano izy ty azao araky karaha hainao boka izy ty Facebook light boka tsy zatra za fa Facebook araiky azao bleu igny finanako en direct boka telefone ty la oeky za tsy mitongazatra tsy ataoko karaha igny bazaliny
za boka gaga hoanao zao téléphone tsisy aia mafandany bonne année jiaby ke za tsy agnanao souhaite bonne heureuse année anao tokony andeha souhaite bonne heureuse année anao tam'izay bazaline fogone tsisy elo nianto nandeha sy 2024 téléphone fanigna kely ko mampiasa tosy fô zanao zay 032 55 001 04 latsa io le raha anao fa taraiky loatra sary latsaka tapitapitsendinao zegny ela 55 001 04 bon ampizanareo amindray za igny midriky tracteur anabidojoboty io andeha angala entanan'olo amin'ny sisiny io ka igny golety zegny abo igny karaha pa golety voilà andeha angala ia magnampy voilà mety zalarala koa tananatsika izy ty anao tsika andeha agnabo aty raha laha gnavanao loso bonareo kidiky io tragnony oase volagninao Vincent azo izy io 15 mètres io zava io tragnony oase 15 mètres tavela ao tanolo fa miboboaka hitanao miboboaka samy magnapopoka étage be ndry saidy ry raha ndako mo nampainakinika magnapoka avako mo tronçonneuse jiaby igny dombolo way manafinaka nidriky azo kasamboketriky rango dombolo tsisy fony zegny fa tsary vangianao izy satria tsisy wifi loso e atsika za ty mandeha tany misy oejoejo ato amizay azo ampizanaro afo ampizanaro fo za ampizanaro ndolo mandeha mitsaka ndolo mandeha mitsaka sanao izy samboly magnapopoka ranany ventilateur mandeha amin'ny sisiny ry azo magnamboly camion marobe eo amizay zava merantigny azo zao zay igny azo ato baka tagnany mandeha na ila bota ya izy koa fa misy koragna tsika mikoragna za mikaiky anao fa le bota misy raha maro atao ambany zava camion marobe io amizay io ka fofonye mitapitsaka baka ifasy vosotra ty jiaby alatsifagnazy jiaby porte-conteneur marobe ty jusqu'à hango ambany igny lavitra tsara mety zoom ina telefony mara problème typique problème national mandeha fa anao za mivolagna marere jola zay mahatonga azy ty hoe problème national route national raha jiaby zao zegny camion manao camion feno conteneur amizay tany fitapahana izy ty raha savy azonao zegny ka tsy misangan'igny déviation io amagna problème national azonao tokony rokaty ny déviation aveo rano azo miakatra amin'ny tanàna tsy miakatra amin'ny tanàna io samboly baka izy magnano commentaire anany ahita baka io camion dada camion io ka hoe azonao fa problème national tsaky lycée igny andeha déviation amagna problème national azonao kanefa ramaalek misy résultat ndraiky bakato izy mampidriky dommage amin'olo maro azy mahasanganegny ahita entre la plume et le marteau ino entre la plume et le marteau les techniciens tsika le poube tsika le mandeha zany fagnaty jiaby karakory fandeha mazy ty azao zao entony raha jiaby maro ty io fa magnambara fa problème national zegny raha ilagna le déviation magna le problème national conteneur fa mikoragna dada misy effet secondaire anany koa salut frère salut merci vidéo yasy marazo magavogavo satria telefone nakazy efa hitanareo azo naty fa telefonen'olo fo zegny anaovako ty nidriky nampidirigna compte-ntena elo ekeniky azo déposition adso zay fa tsy maintsy agnatin'ny karakara zao fa voa gilet zay zay ato amin'ny sisiny izy ny gilet fa migadra elo eo agny zegny namanay azo ny awary agny mara agny bora azo zay fa en position zegny agny koa zay Marcelo Malo amin'ny sisiny agny fa mirikarika moramora zay azo andeha agnanognano madinidiniky recensement ary mety koa zay mamandatsandatsa koa camion hitatsika marobe igny raha lafo avatsika azo isaka igny jiaby igny ampon sobali zay zao ty raha malala ampon sobali hoany zay tompo tanàna mahay tanàna ampon sobali rano mena izy igny zay ampon sobali farany tsaniky farany agnabo ane rano fa nagagaza tiako volagnina amin'olo jiaby magnaraka raha ty amizay zao ty hitantsika camion jiaby maro io boka témoignage fa problème national matiky les déviations ilaigna magna problème national kanefa le les déviations koa mbola misy effet secondaire anale hoe izy mamanko fokony amitsika jiaby ao karakory atao mba problème ty i rano ty zao aza io tampon sobali ampon sobali ambiasa zoko ana boko mikoragna rano io azo aboa rano ho sasany baka rano mbala tsy ndraiky farany tokotro agnabo blanco izy edy zegny azo insakitsika zo idiran'ny février io mandaza baka
igny tatriky entagna igny zava boka anjebeny afindra io agny amindray latsika mbarogômy zay agnaty zao tsy tapandeha agny entagna ny sasany ndraindray la famille amindray ambadika agny ora amindray olo fa mitsaka zegny zao en vedette ia niny efanao niny problème na mandalo bota atsika mikoragna amizay boka pizafo marere volagna raha volagniko teo igny edy sanganegny na rembandrigny malakilaky atsika fampizantany hafa ka aia manandraisagna izy aty mandeha jiaby publication ndraiky mandeha fo igny azao hôpital lotérian salfa na e tsara zo hoan'izay linette mararary linette aloha boka fo ndraiky lotérian ka io e azao mandeha agny amposy balimidrika agny igny hoananao marary maso azao zegny resaka linette mikoragna mandeha fa andavanandro fa tsy mila miambigny navy ro boka sambava iro mavita zegny tuberculose ndraha iro zegny azao lotérian ankilanambilo be zegny aboka nareo fo aboka mandianao iro fa misy linette jiaby zegny azao zegny mahay degré linette no io tsy farany lafo zo matetika zao koragna aminakary zegny iro patety totopona ndraiky zo abokanao igny losy zay aloha tsika jola zegny disque ça moi problème national mipetraka ty raha nagnasigna magna problème national rano be mavava sokinaka miandeha agny zay andeha agny zay no kala anao za miala anao koa fa wifi za miala c'est de crédit 10 000 fo niny koa fa ika za ty tavela eto za la iza fandeny asara antanàna agnabondrano zegny ke koa za mitohitohy aleo idoko amin'ny la famille eto isaka asara ty vita ialagna eto entagna matiny asaloha lavitra agny regny za lavako rano be mavava za bo fa tsy tafa za commentaire zegny anareo fa mikorana be fa za fa tsy tafa maka commentaire io areo fa mizava amiko ampizanareo zo teo ia kasamo tsy eo telefone tsisy ay io fa tena mila misy telefone fagnabony razo io tsy agnabony razo mbala za igny fo azo adako fa misy raha fa magnasasao mpizavagna anareo ndevy ato zany da mpizanareo ndevy ty ela bota lasika za ambesandreo ingahy ambadika agny amika za iry aoasy ty rosy fagnaraka zany de sosamian direct ty aza fa mandeha magna recensement zay io fany ato karakoa recensegna olo marobe io aza ndraikindraiky azao raha ndraikindraiky raha milatsika amindray zegny azao tsy par rapport amindray maivakivagna hely azao masontsoko masombalavo zay kilanagny tanoa hiditra avy amizay amky kapoka telo hoanareo igny amindray fagnasasanareo olo igny kapoka telo manino kapoka telo olo maro ke atao kapoka firy amizay ndraikindraiky vary gony fito io azao olo amizay maro tafagnano kapoka telo azao olo maro be melamboetra atao karakory atao ino atao vola tsy miboaka sary izy ty bloko fahafanigny olo itanareo io fahafanigny atao karakory amizay baka azao matetiky koa ka amizay azao nilagny any tsy magnano igny kaka amy commentaire azao ino makapoka telo vary zaro côté zao nikapoka tsota ty ino mba misy zakaveta ngoay azao fafanigny na fo jiaby mon frère zao manjayonga amy sisiny akory manjayonga fa agnatiny atsika io direct zao ino fandena zao koragna mety manjayonga azava manja fa anareo aby tsisy raha zony koragna manja sy afaka mikoragna satria mpiasa-panjakana izy tsy afaka mikoragna firy manjayonga fa zay privé eto vahoaka eto amy tatatota eka aza manda fanomezana tokotro zay azon la in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna azab la shadid ayan Qur'an zegny azon io koa mbo mankasitraka mbo ampioko volagny tompo Allah izy koa volagny anao tsy mankasitraka volagny azon namezaka anao volagny tandrema volagny sazony Allah volagny farany mahiry mavaivay indrindra abokanareo amizay io rano za io deviation bon départ baka eto zagny arrière elo départ baka aketo deviation amilana antsimo ampont io antany tapaka za io mano izy io tany tapaka io ampodipody sanandra podipody aminareo gamane io nanapaka izy loso amindray za zo io agnabokanareo amy deviation anareo ndafy mizava telefone somary laweky
izy koa anao meloko mandefa azonao zay la wek telefony fa anao koa meloko anao mandefa fo za ndraiky magnabovogno nagnaboaka lioso amizegny zegny i rano zegny izy io agnabo azonao nata misy dia matifitify agnabo aty igny aty baka tsy farany maventy baka azonao zegny igny olo jiaby malamboetra igny mizahava feky bon toko karaha igny tsôfo zao contre soleil baka andra tsako fa vera kelera bon toko karaha igny loso amindregny zegny za amy deviation igny mandeha dia vite zegny za zay mizaha voilà zahava foanao rano io i rano io zegny fampifotoranao zao agnabo izy koa zay fa nanonga agnabon'ny fondation pont io sa natany magnazava aminao zegny dia baka nanonga azo teo tsy karaha izy koa fa nanonga agnabo fondation agnabognabo marikitro dikan'zegny fa mitenda rano dikan'zegny amitendanao azonao mamofo izy koa fa tity izy koa fa mandeha amin'ny araka agnivo deuxième ry agny ry deuxième fondation ry ary fa tsy tatanazanao tsy takany tagnanao zegny ary fa laligny be tsy fankahitagna izy navorony amizay zegny nantony déviation navorony amizay zegny mivady karaha bassin izy automatique zegny izy nanonga mazava aminao azavaigna aminao baka izy automatique zegny karaha nanonga izy nanonga igny amizagny zegny ambany agny hoe nanjary lasa karaha lasa ambany zegny ambany amy laboratoire agny rehefa tsy mety atao zoom telefony ty koa telefony nanjara raiky za magnazava izy aminareo ambany amindray zegny nanjara zao zegny latsa ambany izy nantony déviation nanjara karaha bassin zegny izy zao le loakan-draha amindray zegny magnaboaka rano taty amizay zegny atany vakiny zao kabaro ty koninga ty tsy zaka somasoma ty kony rokomo zay resaka eta ty tsy raha somasoma ty tsy mivogna zao za mavita zegny karaha montsabato marobe io mba nakidikidy anareo vogna boaboa io za nde agnaboaka anareo amizay mbaka za nde alako telefony ty la weky oaza aminareo zegny za io fa tsy anligny tsy raha fanligny eky so ke metratraiky mba lagna boboaka fandanino azao agny hita anao azo tavela karaha io tandrignesa amindray zay force d'eau za mpizavanareo igny io izy mamaky maresaka be io tu vois là force d'eau izy zegny mamaky maresaka be zegny naviana amizay zegny izy roso igny amindray zegny nihinigny nikopoka nandeha agny satria atatita tany narivariva nivakiny taty amizay boka raha io nivakiny taty amizegny raha io igny force d'eau igny anareo boka mivogna hoe fa anareo mangigny fo agnanakory ma zay tadiavinareo agnanakory magnano koa nireo io miasa ry fa izy edy zegny rano io azo atsarovanareo boka fa andany tamin'ny Noé azo misy raha matana rano ndraiky motro azo tsika io mahazavo mahazo atsika ty igny force d'eau maresaka be igny rano igny izy baka ry mavavy déviation izy io je vois bien mahita nareo force d'eau izy maresaka be fa metany nivakiny io nanjary raha maresaresaka courant maresaka io izy loso amizegny nandeha namango ribantany io nandrokotra io tragno fa niezaka nareo nandeha nagnano gonogony taminazy hoe aminay tany fagnanaovanao fivavahagna zegny to azao amenarany jesosy to tagnatin'ny tragno jaune io azao zegny nagnano fivavahagna zegny ro azao tsy natana izy vavaka amenarany jesosy nakoboka rano fo mba nakidikidy rano loso amizegny zegny zegny nioaniny sisiny jiaby azao sambony nagnapopoka tragnonazy azao zegny sambony nagnapopoka tragnonany amizegny mietrepy fa andeha dikan'izegny fandiniako agny fa tsy ty pitrahagna zalanjebe nafindra toato azonao fa io hoaniny fo tia tsy tia teo aminay zany ry tafandiniky nay tamy pont ty c'est normal volanko raha ty volanko mety tsy voatohy karaha ty volanko fa mety fa momoko place ty agny mety momoko volanko azao antany misy tognany pont izy tapaka io azao za tsy mijery anareo na magnano commentaire amizegny so mba anareo jireko c'est normal volanko raha ty tsy nitohy mety momoko raha io azao azonao zegny miza plan A fa iny plan B andeha atao azao zegny amy fagnamboaragna pont ty fandiniako sa fandinian'olo fa fandiniagna anaka tompiny zegny edy raha ambarako anao azonao
ngokodzo anopo naimana sinanganga mbabwaka abana romangasak mga yu para mina yu ranu ramareren sisi ning subay mga bukan sisiri subay ing nino subay om kurano iskarazeng arkansel mis tantaran fasto komno nin ko tantaran yuzala mitsaka ulo alvedete isti aravuangan sasan alayelo sasan dino nga nabakuzing dino nga nabakuefa alayelo sasan dino nga nabakufa aravuangan sasan anom tanding esaw mar barbot sa nasa ito maro zay pam tota bakaza ito azo nanzar ni siyasa zeng azon zeng ari mga dukera nanzar ni siyasa nangan dukera ri azo midku vola ba ko affaire de famate anya matiot kazon kilian ka samra preska vai na bu iro boss vai na bit se ave fani am ze zawa ya vinam dang zeng ala elun sasan yinu lawlan pasala labbi ul man pasala labbi malayelu ar ul man de bazaram bil be malahelu fa isti azon mit mal pour les autres azon avantage pour les autres c'est comme ça c'est la vie comme ça azon anoza mietet mbalar tam man tan 98 nyeki e patsi zengo za mnoze la nga la vandalo van rano fuzuton futu